الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kalau menuju agama Islam yang nisab kita bayi mata program sini di dalam Islam amun pagpangadji biasang karyaksahan na ito amun ini title niya Fadhakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Pagpatuntun kayo ya Muhammad karena pagpatuntun amuyan maka manfaat hamang umat Islam. Mga palanggungan namo agama Islam di kami magbati laul tumukbal sin pengajian namo mau kami hatat kala in kami di sa magbati laul diminum si mga pengajian amin ni katukbal namo kami dahiliha amin tempat mulia ini. Hadlaw ini hambuk dengan mga ipatuntun namo kami amin ini panghumati paghinang marayaw iwan pag-umid kaniya hati niya pag-umid sinhinang marayaw hasupaya di malarat atau di malupas in kakaidahan niya maun paamuin ginhawasin tao amuin taghinangan. Ini kita muna kalarihan ini magmabuka kita pa Allah subhanahu wa ta'ala muna junjung kita sindi akan niya lumayo kita hamanga liyangan niya serta na parayawin na tuin mga hinang na to hasufaya dayawin sin Allah Ta'ala kato niyo imbaus sin mga kahinangan na to ewan dibilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kalaguan in mga amuin tumbas ilan sin pahala sin amuin nahinang na to. Imparman sin Allah subhanahu wa ta'ala halawin sin kitab niya mahamulya innal ladina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihimul anhar yuhallawna fiha min asawira min dahabin wa yalbasuna siyaban khudran min sundusin wastabraqin muttaki'ina fiha ala al-araiki ni'mas thawabu wa hasunat
murtafaqa. Mga palanggungan na mo agama Islam, baha hatiku wairoon sa tupo ay nambuot tao barakal na mamarat saya siapa Allah subhanahu wa ta'ala in makarunog siya sinamuin ini suy-suy atawa baita sa bunal in bukun in siya umayad ilan mamaruni sinamuin paghinang niya supaya inhinang niya dumayaw. Inhinang niya dumayaw, amo inhinang hikadawhat niya. Sinamuin tumbas nasabot ha amuin ini ni ayat siyabot takay na amuin law niya inmana niya mga sila amuin na marat saya pa Allah subhanahu wa ta'ala iwan naghinang sila sinamuin marayaw na in kanilang sin Allah subhanahu wa ta'ala la nubi'u azra man ahsana amala in kami nari kami manglawai sintumbas sinhinang sin mga tao amuin maghihinang marayal. Ulaika lahum jannatu adnin, sila yadtuin makadawhat sinamuin ini surga adnan amuin sa taas-taas ini darajat sin surga piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala hadlaw akhirat tiyatagama haamuin mga ipon niya bariman iwan amuin naghihinang hinang marayaw sarta siyabot sin Allah subhanahu wa ta'ala inhantang iwan in kalakwan sinamin surga natabus nasabot tajri min tahtiha tahtihimul anhar inamuin mga surga yadto bag-anod hasawm sinamuin mga niyain mga kasuwa-suwaan sarta inamin mga tao naguhula halaw niya na ihallaw na piha min asawira min dhahab in sila piyang darayaw-rayawan piyang ngari-ngarihan sila dahil nga mga pangari-ngari dahil nga bulawan ilan siya piyapakayan sila piyatabungan sila sin panamong amuin warna gaddun min sundusin wastabrak warna gaddun dahil nga amuin sundus iwan istabrak mga bariman pagkabalik-balikan na mo inamuin man na sin sundus iwan sin istabrak bang biadiha kato dunya amuin mga garmin manufacture yaon amuin enini maghinang kanya hati niya amuin enini unutay pagtagkan niya ini budil atawa amun trademark sinamuin maghinang enini tamungon dito halawm sin enini surga sarta mga tao halawm niya muttakiina fiha alal arai sasaday sila halawm sin amuin ataas sin mga kakantil-kantilan nila ni'mas sawabu wa hasunat murtafaqa laun sin Allah subhanahu wa ta'ala umitingga daw sin dayaw sin amuin ini tumbas iwan amuin pahala wa hasunat murtafaqa iwan amun sarayaw-rayaw laun sin amuin bahasa ini sin bahasa Anggalis amuin laun niya giveaway biasin mga amuin ini ni kita rin hawaw sin gumi ini bang kita mag-check in pa mga
amo in international, amo in hotel, class hotel, magkaw mag-check-in doon na lang, magkaw gumawa na, ay giveaway rin kayo mo. At tawag ko mga unkaon na ito pa mga amo in class restaurant, mga international restaurant, pagbuha mo ang giveaway rin kayo mo sa mga amo restaurant yan. At tawag dia mga manglulok-lulok kaw pa mga amo in pagparkalaan, dia mga pagtiyaunan, diha bawaw singguni ini, pag-uwi mo rin dito, ayaw mo rin kayo mo, papindit kayo mo, souvenir. Yung souvenir, ang pagtakon nila lang niya, ini giveaway. Ini souvenir. Ihihil kayo mo. Naina mo dito adlaw akhirat, ihihil kayo mo sin Allah subhanahu wa ta'ala giveaway, at tawa souvenir sinamuin, inang mo marayaw na amuin sa rayaw-rayaw, ini tubas. Sabab, ikaw, amuin wala karilan in mga kaibanan mano siya da sinamuin biasin daya sinamuin karihin kayo muna sabab intandaan niya misalnya namun surga na dawhat mo amun nakawa mo amun na insarayaw ilan sa taas-taas darajat sinamuin surga kaya panjari sinullah subhanahu wa ta'ala na amun sayat yung pagyanin ko kainad to amuin way sa pupo amun ng buok tao barakal kaya anong haraan sin Allah subhanahu wa ta'ala pamikil amoy makarungog siya sinamin baita ilan suy-suy sintungod mong pa amoy ninang marayaw bukon magparuli siya ilan mag-ayad sinamuin hinang niya asupaya to din inang niya sumangkot amoy maitunggay nga mga bilangan sininang marayaw amoy hikahasil niya sintumbas nasabot halong simparman amun piasawa ko kaniru haydun yato Nabi ulama bang intumbas amuin mahasil mo amuin day nga amuin Tuhan tagpapanjari kayo mo Tuhan amuin ini bang ulungon iban Tuhan amuin di magpasasada amuin mga ini karayawan sin amuin ipon niya sumubawa in pangasumuro na yaon kung niwaha amuin manilang in amuin hinang day nga bilangan sin mga hinang marayaw atawa majumla siya rin jumlahan sin mga hinang marayaw hingga amuin hikadawhat sinamin tautag hinangan kanya sinamuin ini tubas nasabot yadto na inallah subhanahu wa ta'ala hiyatarang niya halawin sin kitab niya mahamulya ini piyasawan niya hinang mahinang siya rin hajumlahan sin hinang marayaw amin hinang hikadawhat niya pa amin tumbas sa rayaw-rayaw subay siya maaon doon indua syarat subay maaon doon hahinang muna amin lang niya in syarat panagnaan subay in hinang amuin ini karena tuod sin Allah subhanahu wa ta'ala wayroon tamaktauktok niya rin nga amuin ini uno-uno ini maksud dengan haruwain dengan Allah subhanahu wa ta'ala ini karuan niya syarat suway tuudin hinang ang pasupaya siya maitong dengan habilangan sinamun mga hinang marayaw amuin hikadawhat sintag hinangan kanya paamun sa lagu-lagu pahala biasin nasabot suway tuud hinang marag iwan kumugdan haamuin biasin hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam atau biasin panduan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam wailun din halauman niya amuin hinang lang sin bahasa ta pagbidaa atau pamaksud pangagadha amuin duwain nga Rasul sallallahu alaihi wasallam na
piatarang sin Allah subhanahu wa ta'ala in dua syarat ini halaum simparmannya lalu simparmannya bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu azruhu 'inda rabbih wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Nah, tentunya saja langsung Allah subhanahu wa ta'ala siu-siuin amuin ini magpalano sinhinangnya pa Allah subhanahu wa ta'ala dahil na amuin tamak iban tautuk sinamuin ini maksud parugain dahil Allah subhanahu wa ta'ala serta wa huwa muhsinun inamuin hinangyan kimugdan iban sinamuin imamu haamuin piangdakan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na falahu azruhu inda rabbi siya makakawa sintumbas sa lagu-lagu dahil Tuhan niya iwan la khawfun alaihim wala hum yahzanun iwan hindi hainita na au daisab amo in bonus niya bukod sadya among tumbas sa lagu-lagu kasanyangan da sinasabot alon sin among parman na kauna sa hindi haini aun papalari niya papanjarihun sila sin Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga amuin mga manusia amuin di na sila datungan uno-uno kabubuhaan sino dari hadunya iban sindi tuhad law akhirat demikian amuin di na sila pananamun sin Allah subhanahu wa ta'ala uno-uno kasusahan demikian sino dari halaw sin dunya iban hadlaw akhirat sebab inyadto dahil nga mga amuin tumbas sa lagu-lagu idihil sin Allah subhanahu wa ta'ala tumbas sinhinang nila amuin marayaw fa Allah subhanahu wa ta'ala na inatin yasin amuin akhlasa amalahu lillahi minasyirk imma nasin aslama wajhahu lillah ay akhlasa amalahu lillahi minasyirk hatinya ya lalu niya inhinangnya pa Allah ta'ala dahil amoy mga hinang syirik amoy maksud parugain dahil Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa muhsinun imana niya ay insiya muttabi'un li rasul niya magad siya amoy aturan sinamoy panduan si Rasul sallallahu alaihi wasallam ampa inhinang supaya hinang niya dahil amuin magadha hinang si Rasul sallallahu alaihi wasallam na bangin hinang amuin nahambuok in dua syarat na sabot doon na amuin uno-uno hinang amunayan yung hinang amun maitong iwan mabilang dahil mga hinang sa rayaw-rayaw amuin siyabot sin Allah subhanahu wa ta'ala halaw sin parman niya alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala amuna inamuin yagsabot sin Allah subhanahu wa ta'ala alaw sin parman niya amuin law niya nagpapanjari sin kamuhi iban sin kamatay at niya amin Tuhan nagpapanjari sin kamuhi iban sin kamatay imaksud niya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala imaksud niya ampa kamu kaujian niya bang hisyo kamu inamuin mga nagparayaw sinhinang atawa nakahinang sinamuin hinang marayaw na habuk day nga mga alin na naksilaw niya Al-Fadl ibn Iyad rahimahullah laon niya imma na sinahsanu ayyukum ahsanu amala imma na niya hisyo kamu amuin nagpalano inaiwan nagpa amuin ini kugdan nagpalano iwan nagpakugdan sinhinang niya hati niya nagpaamo sinhinang niya naasumo siya lang niya kila wa maakhlasahu asobahu unlaw niya inamong pagyanon amuin sa lalo niya iwan sa amuin kugdan dahil mga hinang qala an yakuna khalisan liwajhillah sawaban ala sunnati rasulillah in aginya launnya amuin
hinang suway siya mahinang malano dengan kataan uno-uno maksud pagsirik duwal dengan Allah Ta'ala hati nga tuod sa Diyos Allah Subhanahu Wa Ta'ala iwan suway hinang kumugdan iwan magamutuod haamuin hinang piyangdakan si Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam na biadahan mga palangungan na mo ha kama Islam piyatarang sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala inamuin ini dua syarat amuin hika sa hika amu siminang amuin hika kawa sintag hinangan kaniya paamuin pahala sa lagu-lagu amu nasabot alon sin parman niya kaina mulia niya sawaray sa sinasun sa Alaihi Wasallam halawin sin hadis niya ini ni mulia in hadis si Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam lainnya innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa inamuin kasabunalan niya launnya tuput saja mga hinang sinamuin manusia amuin hika hasil nila sintumbas amuin sa lagu-lagu iwan sa rayaw-rayaw bang inamuin hinang amuin na hinang nila nag-atap atawa nag-agad iwan sin amun na niyat sin amun pangatayan nila wa inna malikun min bi'in manawa sabab in manusia tupot sadya siya ka tumbasan sin amuin hinang niya bang in hinang niya tinugban iwan sin amuin na niyat sin amuin atay niya manunyo yung mga palangungan na mo kama Islam inhinang bang di magpugdan iwan sin nanyat sin atay inamuin hinang yato di kakawa uno-uno pafaiddahan pahinhawa baran inhinang di siya majumla rin hajumlahan sin mga hinang marayaw buat malainkan na inhinang subay tuod amuin mag-amo di nanyat sin amuin di mana sin niyat maksud amuin maksud mo hinang subay maksud mo hinang maksud subay nagagadiwan sinamuin ini na angan-angan mo halaon sinamuin pangatayan mo yan pinabuk syarat kanagnaan siyabot si Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam in syarati karwa damikian kasasin hinang laon si Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam in hinang subay tuod damikian kumugdan man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa raddun siyo in hinang sinamo in hinang ipagpatitisuot pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala sumubawa in hinang yan day nga jumlahan sin mga hinang amo in wala tiyangdakan sin Allah Ta'ala iwan sin Rasul niya in hinang yan rejected hati niya isulak di tayo maun rejected di tayo maun na sabab wala kinugdan haamuin piyandakan sin Allah Ta'ala iwan sin Rasul niya amuyatun sarat hikarwa ininang subay tuod magad haamuin ini panduan sin Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam in dua hadis ini mga palanggungan na mo haagama Islam ini nakapapanjari siya dua usulan sa lagu-lagu dahil nga mga usulan sin Islam at tungod pa amuin kuan in dua hadis ito tungod pa amuin hinang sin kita manusia sabab in hadis panagnaan nasabot ay doon inyatin timbangan sin mga hinang amuin ha ini hinang ha kabatunan niya hati ni amun hinang amuin nakatatapok wala takikita inamuin ini hujung pohon niya sinamuin kuan niat amun hinang wag sinapal qalb amun hinang sinatay inamuin hadis ikarwa yatun timbangan sin mga hinang amuin fi zahiriya amuin lahir niya hati ni amun lahir niya amun hinang kikita kaya sasakupan sinamuin kita manusia in hinang yaw hati na hinang
lahi, kikita mo, yung tinut plural niya, yung pag-implement sinamon hinang niya, yung kikita mo, opposite sinamon na kauna, wala mo siya kikita. Tuputin Allah Ta'ala, yung makaingat sinamuin na kauna, ini Allah Ta'ala, iban sinipon niya, katumano siya, manjari makasakop hayaon. Ini ni Tuhan. Nah, in dua syarat ini, nasabot ini, amuin hindan sinamuin hikasa, sin tiap-tiap hinang, sinudahin hinang, dengaran hipamong atawa, hinang amuin applyon sin ginhawabaran, ujut ginhawabaran, sin kita manusia. Sebab ini hinang, Allah niya amuin kauli iban te'ali. Hati niya kauli, amuin hinang sindila. Hinang sindila, inumungan, hilalaungan. In paghilalaungan, aun waktu hilalaungan, makalarak singinang marayaw. Aun ba sa waktu rin ng mga hilalaungan, amuin makasa, sinamuin hinang marayaw. Dahil ng mga hilalaungan. Nadadahan, inamuin hinang amin peni, hati ni amin pag-anggautaan singin hawawaran, damit yan aun makalarak, aun makapaamu, sinamuin ini hinang niya. So, na bang maun dua syarat na sabot ini roon na amoy siya biliin ng damit yan, amoy law niya makbul, amoy nilang tatay maun sila Allah Ta'ala na hisiyo-siyoin amoy nininang amoy atawa makapa maprovide niya inamin dua syarat na sabot, hindi nang niya tay maun hindi makapaon na ininang niya atawa malawa inabuk ng arwa ininang niya di tay maun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala imparman niya halaw sin Quran mahamulya law sin Allah Ta'ala wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu habaan mansura. Hati niya tiaratungan na ini atawa kita na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kasakupan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in mga hinang amun hinang sin kita manusia amun pikiran sin kita taghinangan amun ayat tu sarew-rew nga mga hinang amun mahinang tay katawa ta sinamuin ini ditong basa lagu-lagu sabab kaya pagtuyuan ta kaya pus iwan liyaul ingin hawabaran ta naghinang kanya asawa ito napikil ta na amo na ito namun hinang ikatawa ta sing kapaidan sa lagu-lagu pagsakali gam kaya layo ta dahil na Tuhan Rabbul Alamin gam instead na kita nakasud palaon sinamuin suka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala intujuhan ta nakasud palaon sinamuin narka jahannam ini mahita sabab in sabab niya wala ima muhasara wala ima muhasarat sinamun ka sa sinhinang wala nakaamuha-amuin hinang piando si Rasul sallallahu alaihi wasallam na magbalik kita magtupa-amuin pag-ihanin ini niyat pag-ihanin niyat ito amuin niya na hantakain na imana niya maksud law sin niyat imana niya qasdul amal taqarruban ila Allah ta'ala wa talaban limardatihi wa thawabihi wa yadkhulu fi dhalika niyatul amal wa niyatul ma'mul lahu imana siniyat pagyanun law niya qasdul amal amun maksurunin hinang ipagpatisuot pa Allah Subhanahu wa Ta'ala hipangawa hipamuot sinamuin ini karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ilan sin pahala niya na makasudin hinang yaon magtupa amuin niyat sin hinang ilan sinamuin niyat sinamuin paaunin sin hinang amuin niyat aunin sinang hati ni amun hinangun niyat sin hinang ilan sin niyat amuin hinangun ang paeda po ni namin lang niya niyat amuin hinang sin hinang amo hindi masain uno-uno amal ibadat hakatan sin jinisan niya buat malaikan suway iwan maksud
amuin maksud makapinig antara sin pagyanun ibadat iban sin adat. Amuyan to hindi nang sila ito daon maksud amuin maksud makapinig antara sin pagyanun ibadat iban sin adat. Na ini ibadat dadi ni perbedaan sin dua amun ibadat iban adat. Ini ibadat kataan sin piang daakan sin Allah Ta'ala iban sin piang langan niya. Apabila mo inyadto amo iniyagan ini biogbukan mo amo yadto impagyanin subud ibadat ingan niya. Hati niya iyagad mo indaakan sin Allah Ta'ala diayuan mo inlangan liangan niya ibadat ingan niya. Ang painadat pagyanin amo in kataan sindiin na ipiabulatan sin pamikin iwan sinakal mo iwan sin mata mo amun niya man na ulun halaman sin kauban mo inyan adat pagyanin atin niya man na hinang sin manusia amun hinang sin manusia niya man na impagyanin niya tulaw niya amo yadto in adat law si basa ang galis amo in tradisyon inya tuloy mahinang ibadat misal dia din namuin ini dia kaagi mo di mahinang siya ibadat sabab bukod siya ng jumlahan sin mga amoin ini tiandakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala inya tita ginangan kanya manusia ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala na bihay ni ini pagyanin amun law niya niat sinamun ma'amun lahu amun hinangin imana niya law niya ikhlasul amal lillahi fi kulli ma yaqul wa yaf'al hati niya subay tuput-tuod ikhlas saja tuput saja Allah Ta'ala in kataan sin sino da amoin hipamong mo iban sin amoin pag-anggautaan mo sin amoin hinang sin ginawaran mo amin hinang law na sin kauliwan sin tiil mo subay magad paamuin ini ni karayaan sin Allah Ta'ala iwan magad ha amuin paduan sin nabi niya informan sin Allah Ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada siyo imabaya amun atawa umangot amun magbay mata siya iba sin Tuhan amun tagpapanjarihan kanya haadlaw akhirat falyamal amalan salihan na siway siya hininang sinhinang amun marayaw wala yusrik bi ibadati rabbih ahada siway niyari sa kutuhan iniinang niya karugaing maksud dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala pamaksud duraing dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala tuput saja karena sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang diha tininang mo na nakawa mo inamuin maksud niya wa qala ta'ala haparman duraing dalam sin suratul Zumar lainnya fa'budillaha mukhlisan lahuddin na wa Muhammad pagtag-ipon kau hati niya pagtaat kau fa Allah Subhanahu wa Ta'ala mukhlisan lahuddin hati niya tartantuha saja inamuin hinang mo amuin malanu siya suraypa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa ilhun tamaktautuk niya rin ha pamaksud pa duraing day ha Allah Subhanahu wa Ta'ala amuyan ini makna niya na manunjuk sin hisiyo maghinang sinhinang day na mga amoy hinang pagpatisiuk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sumubawa bukon inamoy maksud niya karena sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ka sagawa aw doon kabayaan niya amuin supaya siya amuin kakitaan ipagpakita kita supaya siya ianun si manusia dihadto biya ini
At ini maksudnya supaya kakitaan siya si manusia hahinang niya yaun iban karuruan niya siya si manusia habya yaun inamuin ini ni hinang niya na iniyad to atawa dahil doon aw mga maksud niya amuin babaya siya umangot sin amuin kaiinginan dunya na ininang niya maitong siya rin nga mga hinang bukon amo iwan intaw taginangan kaniya maitong siya rin nga jumlahan sin mga sisiksaon bukon siya rin nga jumlahan sin mga dirihilan tungbas iwan sin nini kahala imparman sin Allah subhanahu wa ta'ala man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Dahil sila Allah subhanahu wa ta'ala siyo in maraya atawa in umangot siya sinamuin kaiinginan dunya iwan sinamuin lingkat sin dunya nuwag pinay hinamalahong piha itunay na mo intong basinginan niya doon laon sinamuin dunya yan wahum piha la yubkhasun di sila maan niya yan isa ng sulag uno-uno in katana mong iangot iwan sin kabayaan nila hilihil na mo kanila laon sin Allah subhanahu wa ta'ala sa ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar sa gawa hadlaw akhirat wayron na tarsukuan nila ang sulag uno-uno maruwain dahil sinamo in narka atin na amura kumanin suko nila hadlaw akhirat in narka sababi na dunya ubos na dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala maun kanila wayron pilang iban wayron kabus niya na wahabita masana'u fiha na sarta mahinang wayron kiapos paidanin hinang nila roon wa batilun na kanu ya'malun iwan batal in mga amoin hinang nila dunhalaw mansin inini dunya yan mga palangungan na mo agama Islam manunjuki mga nasabot na to napasawa na to iyad to manunjuki sin inyat marayaw maka dahaman siya madto patampat amo hindi maabot sin hinang niya subhanallah niyat sin atay marayaw maka rahaman siya madto patampat amo hindi maabot sin hinang niya di natin kaari natin niya siyusin maka niya at maghinang marayaw apa niya hinang indaan sinika sampurna sinamuin hinang niya pagsakali wala niya kaya kausan sampurna sin Allah subhanahu wa ta'ala intong bas ilan pahala niya imparman sin Allah ta'ala wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikhu al-mautu faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa kana Allahu ghafuran rahima. Lain sin Allah Ta'ala siyo-siyoin gumawa dahil haamoin pamay-may niya tawa paghula niya maglain magtupa Allah Ta'ala iwan sin rasul niya pagsakali iarutan siya sin kamatay niya wala siya nakasampay madto faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah inyadto niabot na yung tumbas niya pa Allah subhanahu wa ta'ala hati niya na dihilan na siya sin Allah subhanahu wa ta'ala tumbas sinamuin hinang amuin na niyat niya misan siya wala nakasampay madto wa kana Allahu ghafuran rahima sababin Allah ta'ala bayang ampululiban bayang ulungun na siyusiyon makaniyat
Hininang sininang marayaw, pag-uhus wala niya kaya kausan, yunay, sabab sinaon nakaparang, nakaparang yaon nakagwa dahil halong sin kakayahan niya, isulat ka niya sin Allah subhanahu wa ta'ala, hinang tumbas sin amuin, hinang naniyat niya. Biasa masabot halong sin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, launnya idza marida al-'abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Laun sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, apabila masakit inipon sin Allah ta'ala amuin magtatag-ipon kanya maghinang sin marayaw bang siya nasakit atawa nakatulak siya, ipasulat sin Allah subhanahu wa ta'ala intumbas sinamuin hinang kabiaksahan niya pag hinangon hawak tumukon siya nasakit, iban ipasulat kanya sin Allah, ipasulat kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala intumbas sinamuin mga hinang kabiaksahan niya pag hinangon haamin waktu bukon siya pagtulak-tulakan. Subhanallah. Hadis nugaing lalu si Rasul sallallahu alaihi wasallam mga sahabat niya haambok waktu pag gumawi nila iban sinamun mga ini kafir. Lalu si Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna bil madinati aqwaman ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habisahumul udru. Maknanya lalu si Rasul sallallahu alaihi wasallam ini gunanya lalu niyaon dito mga tumpukan manusia hamadina amo in wala nakakad kaniyan sa wayroon day nga mga na panahon niyo iban wayroon day nga mga nabuntas niyo ray nga mga amuin payag iban sin pantay in bukon buat malingkan in amuin kaunan nila nakasasarta kanyo gada sin nakaagad kanyo sa kawain sila nakumbis sadya sila sin amuin udur aba sila makad sa aun udur amuin nakagwa dahil halaw sin kakayahan nila amun nahinang sabab wala nila kaya agad himana niya illa kanu ma'akum ay finiyatihim wa qulubihim amun niyat sin pangatayan nila iban sin pangatayan nila nakaagad sila kaniyo sinamuin hinang niyo himana na kakawa sila sin pahala sinamuin pahala sin mga hinang sinamuin nakalamod ay nililimamod ha pagbuno in mga sahabat nila yat haway wala nakaagad nagbuno sabab sinamuin ang udur naka bawi kanila na dilan sila sin Allah ta'ala tungbas besin tungbas sinamun mga ini nakapag buno. Hadis nuwaing laun sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, innal abda idha hamma bil hasanah falam ya'malha li'aridin mana'ahu kutibat lahu hasanah kamila. Lalu si Rasul sallallahu alaihi wasallam ipon sin Allah ta'ala bang siya maka hunahuna himinan sinamun hinang marayaw ang panyawala kaya tunay sabab sinaon nakataga kanya rin haamuin na hinang parsababan wala na kaya tunay hinang yato isulat kanya inamun pahala sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin sampurna inamuin mga yadto biasin amuin riwayat ini ni Syabuti Imam Bukhari halau fi Sahihul Bukhari lau sini di Rasul sallallahu alaihi wasallam, man akhada amwalan nas yuridu adaaha addallahu anhu wa man akhadaha yuridu itlafaha atlafahu Allah faja'ala an-niyyata as-salihata sababan lirrizqi wa qada'an lid-dayn wan niyyatu as-sayyi'a sababan lit-talafi wal itlaq. Hindi ini law si Rasul sallallahu alaihi wasallam siyo nakakawa anta si manusia sinuda biusan niya kaatawa wala sa nakakawa siya
sinalta sinamong pagkahinga mano siya sa rawa, iniyat niya ba't hibalik niya ra, bayaran niya ra, inamun alta nakawa niya, hibalik niya, pag sakali wala niya nakiabalik, sabab sinawon nakaparang, nakatampan sinamuin, nahinang sabab sinamuin, wala niya kiabalik sinalta, inyat tuhitunay sin Allah subhanahu wa ta'ala, biya niya na sin kaya balik atawa kaya uli inalta nakawa niya. Sabab sinyat niya asal nakaauna, imaksud niya huli niya patagalta. Nawaman akadaha yuridu itlafaha atlafahullah. Imaksud niya hisisi nakakawa bat alta sinamuin pagkainaman siya, bat imaksud niya bat ipagminawa niya na siya amuin damirun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini bihad tu maka niat siya sinamuin di niya balik. Iwan diha ini sabutun pambu kisah pasalan sinamuin niat marayaw iwan siniat mangi ini ang kisah sin Allah subhanahu wa ta'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya niya ikapamis sa isang paamuin mga umat niya biya kato niya. Law sin Allah subhanahu wa ta'ala alam sin suratul qalam ayat hangputan 7 sampai pakawaan tag-4. Law sin Allah subhanahu wa ta'ala inna balawnahum kama balawna ashabal jannah id aqsamu an yasrinna musbihin wala yastasnuna fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum naimun فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. صدق الله العظيم. إن جمعته بعيني هؤلاء يمن جمعته au nabuk tau anu haraan sin Allah subhanahu wa ta'ala rezeki baluagin panghianun niya halaun sin panghianun niya yaun inda lupa jenis bungang kahoy amuin ini inda lupa jenis sinamuin ini fruit siman sin vegetable alaw man sin amun panghianun niya sakaba siya mag-harvest sin panghianun niya aun doon tartanto bahagi sinamin tao miskin asal niya tiyatagama kawa siya mag-harvest lang niya yung mga tao miskin na karina ka mo mag-harvest kita niyo harvestan niyo suko niyo isab manjari makuyagin mga tao miskin hawak ko sinamo yung tao yan to niya tayo na yung tao yan napinday na mo yung pagmano ini management sinamo yung ini altayad to magta mga anak niya na magtuwi law sinanak niya piyamong lang niya in alta law niya matao tiyo in family mataod nari na to na sa inilaw niya kakausan hindi asin paginangon niya na to hawak tuloy siya amoin ipamahari na to pa mga miskin sa barhajat na kita niyo na baraw pa lang niya ini na di na to nabahari aning mga miskin kung so mag-harvest kita niyo sa harvestin na to magtusin amoin mahina at malaw pa subo kasi pa yari makabati di makabahitok inamuin mga miskin amo na itong kapag-isunan nila mag-harvest sila kung sumay na at sumusubo pa kasi pa nari nila natabito ng mga miskin na pagsakali natug na sila pagtug nila tumaandog panahalok pa sila wala pa sila nakababati sila pitadlaw ito na reaction Allah subhanahu wa ta'ala yung kayo nagsunog sinamuin pagyanong nila na pagbati nila sila pitadlaw nagpukopyo kawin na sila nalaw niya ka rin na kamo magtunakatan yung mag-harvest ay bang kamo magkuhan nakakakak ng bisara nila katan kasakas na hasupaya di karugan si miskin na pagkanto nila yato amura kumandiatungan nila amo way na misalin pangyanong naubos na nasunog yung batang sampay pabunga yato
inkis sa sinamuin niya mangi bisan wala pa na-implement niya piyaratungan na sin Allah subhanahu wa ta'ala sinamun siksa ilan bala na damage na sinamuin waktu natug pa sila wala pa nila na-implement inamuin ini plan nila na biadahaya nisab inamuin niyat amuin marayaw iniyat marayaw bisan mo wala panahinang tawa aun nakatagang sinamuin niyat wala mo na implement ininang marayaw iniyat to pasampayon na sinallahu ta'ala bilang nakaw sinallahu ta'ala initumbas sabab karna sinamuin niyat mo marayaw na inhati niya mga palangungan na mo ha ba Islam in manujuki in katan sininang subay sa sumud katan pa amuin ini ibadat biasa bialik cabut ko kain na in ibadat abong katan simpiang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan simpiang langan niya bangbu iagad initu katan ibadat na katan sinamin ang ibadat amuin nakahuwa dahil nga amuin kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala inyadto bitay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala maitong siya pa mga bisan dangyanan mo law mo ang malibadat iwan na law niya mo sa rayaw-rayaw hitunay mo inamuin mga hinangad at kala wala kimugdan haamuin aturan kabayaan sin Allah ta'ala lang sinabi niya di mahinang siya di matay masin Allah ta'ala iwan inamuin taghinangan kanya makasud siya halaw hasawman sinamuin ma nasimparman sin Allah ta'ala law niya am lahum syuraka'u syara'u lahum minad dini ma lam ya'dan bihillahu ada kalalaw sinamuin Allah ta'ala aun kanila hatinya amuin ini share ang nag-share nagsud audulan nila nagsud amun hininan kanila sara pag-aagama dahil mga hinang amuin wala tiyang dakan sin Allah subhanahu wa ta'ala ilan sin nabi niya manunjuk isin isiyo magpatisuok pa Allah subhanahu wa ta'ala sin hinang amoy wala piyatan sin Allah ta'ala iwan sin rasul niya dahil najumlahan sin mga hinang amoy pagpapatisuok pa Allah ta'ala inhinang niya batil iwan mardud inhinang niya batal iwan di tay maun sin Allah subhanahu wa ta'ala hinamuin ka ini syara-syaraan niya di upama niya sinamuin punishment sinamuin di magjina ang punishment si magjina in hukuman amuin wala pa nakapaghula hinukuman niya lahuton hanggatos lahot iwan iksairon siya rin haula hangkatahon banjari hinang mo pinansyal inamuin punishment pagkakaurayahan hinang mo pinansyal bayaran mo inamuin kuwan nagpasinalta dari manjari yasin jimat waktu sin Rasul sallallahu alaihi wasallam au nabukta unakaw pa Rasul sallallahu alaihi wasallam na maitalaw niya si Rasul sallallahu alaihi wasallam law niya inna ibni hada kana asifan inda hada inanak ko yan naghihinang haamuin tawini naggagadji pagsaka nilaw niya nakadina siya haasawa sinamuin ini ni paggadjihan niya ini na biayaran kulong niya ini ni hanggatos kambing inarusan niya tugbiaran kulong niya hanggatos kambing iwan ang bukta o mag-ipat sinamuin hanggatos kambing niya to insabag si Rasul sallallahu alaihi wasallam al-miyatu syalaw niya wa ar-rajul raddun alay inanggatos kambing iwan sinabukta o mag-ipat ka niya inya di tay maun imawajib lang niya anak mo sugay lagoton hanggatos lagot iwan iksairon siya hangkatahod day nga amuin laugsin amuin ini hula niya
yan inamuin mga hinang ini subay tuod magad hakabayaan sinsara sin Allah subhanahu wa ta'ala bang mupanlingon amun mapindahin intelis sin amuin ini kuan niya sinsara doon amuin subay masibin amuin intelis sin amun tep-tepang katao na di tayo maun sin Allah subhanahu wa ta'ala di asinamuin jimatuha ini tayo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na mga walang namuha kama Islam in kami magnasihat kanyo sa sinaginamu di kami sumuhon amon tumukbal kanyo sinamuin nasihat inasihat na mo kami na ando pag office ka mo hininang si hinang marayaw sa lugay niyo yari pa ka mo halaw man sin wakto amuin pialalayam sin Allah subhanahu wa ta'ala sabab in wakto amuin opportunity lang sin bahasa Anggalis in ini di siya magkakal bukun siya sa lama-lama na ando magkita niyo maghinang tuyuan na to hinang parayawon hasupaya di malugpas inamuin mga kahinangan na to iwan bang kita nung maghilalaungan damikyan pabuntulong na to yung paghilalaungan na to magpabuntol kita niyo sinamuin hinang iwan hilalaungan magadha amuin inini kabayaan sin kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan sinamuin hadis sin nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab arisin Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu ati'u Allah wa ati'u Rasul wa la tubtilu a'malakum laysin Allah subhanahu wa ta'ala mga kamu beriman pagtaat kamu pa Allah subhanahu wa ta'ala iwan pagtaat kamu ha Rasul niya iwan ayaw niyo batala atawala rakain mga hinang niyo marayaw imana niya na pamaugmog ka mo harin na sadyain dia akan kanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan din na sadyain dia akan kanyo sin Rasul niya sallallahu alaihi wasallam dahil mga hinang pagtaat iwan dahil mga amo in tuminggal sin mga hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala wala tubtilu hasanatikum bil ma'asi ayaw niyo laraka iwan batala ininang ni marayaw sin pagmaksiat pa Allah subhanahu wa ta'ala na ini panglangi haamuin ini katan dan katan sin hinang atau amuin parsababan sin amuin hikasa hika sin kasampay sin amuin ini hinang matupamuin makalarak kaniya dengan mga hinang marayaw karena manusia aun waktu makahinang siya sin hinang amuin hinang marayaw pagsakali makahinang isad siya sin amuin hinang amon makalarak sin hinang niya amon na hinang niya marayaw kasi mo pa man pagsarak insarak ka mabatal siya sin amuin tungboyon mo atawa sabboton sibaton mo in pagsarak ka mabatal siya upaman niya batin sarak ka sarat niya lang sin tumor makahatiin lawa na pagsakali siya bot mo biyangkil in pagbangkil mo kanya inya to nakabatal sinamuin ini sarak ka mo laun sin Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha mga kamu beriman ayaw niyo batalain mga kasarakan niyo sinamuin alman wal adha hati niya di amuin ini pagtumboy ayaw niyo tumboy ay manusia kaya ini sarakahan niyo na yan inamuin mga makawawatal din nga mga makawawatal sinamun hinang matawad bisara mangi mga bisara hiyaram makalarak singinang marayaw ang riwayat dahil Abi Hurairah radhiyallahu an laungnya man kanat indahu mazlama bi akhihi min ardihi aw min shay'in
فليتحلله منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه. Baitalau ni siu-siu inamun aun na anyaya niya rin nga mga kataw-tay manguran niya. Sibu dahin anyaya kimugdan ha kamaruan atawa ha alta atawa ha unu-unu kapatut na suway niya halulayon di pahabawaw singgumi. Di habawaw singgumi. Sabab haadlaw mahuli amun di na tayo maunin dinar amun di na magkapigda ha kapaigdahan in mga pangalta ataw tagalta na bangaon na anyaya mo rin nga amuin mga kataw-tay manguran mo na bangwayroon amuin inini karayawan di makadarihan in karayawan amuin pamayad mo ha amuin tawa kaya naanyaya mo kawaon inamuin ini karayawan mo hikadto pa amuin kianyayan mo bang di pa makajarihan kawaon inamuin kanian na hinang sinamuin tao na anyaya mo hiluan mo kay mo amu yating panis ni adlaw akhirat na mga palamungan na mo haagama Islam inamuin sa lagu-lagu ng mga sakit makalarak sininang marayaw amunain igil iwan sin amuin jangki igil iwan sin jangki makalarak sininang marayaw asabab itu in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagubaya-hubaya tuon nagpaalib ha mga umat niya lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulul hasanatu kama ta'kulun narul hatab aw qala al-asab. Iwot lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam anib kamutuday haigil iman sinjangki sabab inigil iman sinjangki kumaon siya sin karayawan biasin kagi kumaon sin kayo haruul bukuwat lang niya haraha kahoy in kagi sin amuin igil iman sinjangki kumaon ha karayawan inang sin manusia biasin kagi sin kayo kumaon ha amuin doon na mga palanguan na mo agama Islam ini niayaran na to iminang na to marayaw hasufaya di mapinda in pahala niya rin kato hadlaw mahuli supaya in magkasaddapan sinamuin bunga sininang na to na insyaAllah kita amuin taghinangan kaniya bukod na sinasabot ka ina aun waktu mapinda in karayawan matuparuhain dengan taghinangan in sabab niya bangkaw na kalanggal sinamuin makababatal ka niya doon nasadya yung pangadyan na to tinugtog bangawon dia mga lapal kabtangan na mo wala kimugdan atau wala imamo kamunain maingat magparuntol ka niya doon na sinabi na mo in maksud sin kami wairun dukain dahil sin magpasampay ka niyo sin pamando iwan magpatuntong ka niyo dahil sinabi na mo in kami nangangahagad sin ayon kamo mga dinurungog kamo labiin ingat dahil kamo sumugawa ina mo ini tinggunganan na mo dahil lihay ini na magpatuntong sa wagsindakan sin Allah Ta'ala padakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin tukbal na mo in salam-salaman sin Islam magbalik angan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.